Рәсәйҙең спорт мастеры, көрәш буйынса дүрт тапҡыр Башҡортостан чемпионы булған Ғайсар Ғалинды ауылдаштары һис онотмай. Йәшләй генә вафат булған Ғайсар күп үҫмер егеттәргә өлгө булып тора. Уның иҫтәлегенә Ҡотой ауылында мини-футбол буйынса Олотау йыйыны турниры быйыл инде дүртенсе тапҡыр үтә. Был турнирҙа йыл һайын ҡатнашырға теләк белдереүселәр ҙә күп. Әммә уйынсыларҙың барыһына ла унда уйнау бәхете тәтемәй. 16 команда заявляться итте. Теләктәре бар инде турнирға килергә 35-40-ҡа яҡын команда. Бөтәһен дә кертә алманыҡ шул, ике генә поле булыу арҡалы. Но икенсе йылға бер нимәһен уйларбыҙ. Командалар килде 5 райондан. Әбйәлил, Бөрйән, Баймаҡ, Белорецк һәм Учалның күп командалары инде. Действующий чемпион. Әлеге ваҡытта тоже бында Ҡорама командаһы һәм беренсе чемпион Ишмәкәй команда тоже. Ҡотой ауылынан беҙҙән ике команда. Быйыл турнир беҙҙең официальный, администрация Учалынан подписанный. Шулай уҡ беҙҙең медик та быйыл присутствует. Медик апайҙарыбыҙ. И организацияға быйыл егеттәрҙе әйтеп китке килә. Файзуллин Ильяс Инсаф улы, беҙҙең яңы организатор, беҙҙең ҡустым да байылса, шулай уҡ элекке организаторҙан электән килгән Султанов Илнур Мөхәммәдиевич, Сафин Булат Эдуард улы, Сафин Азат Илгиз улы һәм мин Ғәлин Ленар Иржап улы. Ошо әүҙем булдыҡлы егеттәр турнирҙы юғары кимәлдә үткәреү өсөн ҙур тырышлыҡтарын, көсөн һәм үҙ кеҫәләренән аҡсаһын да сығарып һалған. Быйыл матди ярҙамды райондың спорт комитеты рәйесе лә шәхсән күрһәткән. Олотау йыйыны турнирын асыу тантанаһында яҡташыбыҙ, популяр хоккей комментаторы Азамат Муратовтың ҡатнашыуы ла уға мәртәбә өҫтәне. Ребята, очень круто, что вы здесь, очень круто, что мы все здесь, очень круто, что простые кутуевцы в очередной раз пригласили нас всех в гости. Мы им благодарны, кланяемся в пояс. И наша задача показать настоящий, веселый, правильный кутуевский футбол. Желаю всем удачи, пусть победит сильнейший и пусть дружба между нами крепнет. Ура! Турнирҙың күсмә кубогын ике йыл рәттән Ҡорама ауылының Толпар командаһы алып килде. Шуға ла флаг күтәреү хоҡуғы уларға бирелде. Был турнирға уже өсөнсө йыл киләбеҙ. Предыдущий ике турнирҙы беҙ еңдек, беҙ действующий чемпиондар пока. Быйыл ала бирһә, бына өсөнсөһөнә тырышабыҙ инде еңергә, еңеп ҡайтабыҙ инде. Шуның өсөн генә килгәнбеҙ, еңеп ҡайтырға. Состав беҙҙең почти үҙгәрмәгән, шул состав. Йәштәр бар, йәштәр уйнай, күбеһе травмала, уйнай алмайҙар, килә алманылар. Турнирҙы бик һәйбәт үткәрәләр бында. Бик ҙур ойошма үтә бында. Бик һәйбәт командалар үҙгәреп тора, килеп торалар, командалар көсәйеп тора. Тырышабыҙ инде. Ҡыҙҙарҙың дәртле бейеүҙәре, Минзәлә Яхинаның рухлы йырҙары уйынсыларға дәрт өҫтәне был көн. Ә уйындар иһә параллель рәүештә ике уйын яланында барҙы. Футболсылар барлыҡ матчтарҙы сағыу һәм сәмле уҙғарҙы. Һәр команда үҙенең оҫта уйын тактикаһын күрһәтте һәм күптәр уйынсыларҙың яҡшы әҙерлеген, ойоштороу кимәлен һыҙыҡ өҫтөнә алды. Икенсе тапҡыр киләбеҙ Олотау уйынына. Ундай массовый турнирҙарҙа беҙ, всегда за инде участвовать итергә. Бына икенсе тапҡыр киләбеҙ, йылдан йыл просто масштаб үҫә лә, үҫә, үҫә, үҫә. Башта Учалы райондары ғына ине, хәҙер уже бына Бөрйән районы, Аскар, Әбйәлил районы, Белорет районы инзәр. Командалар көсәйә, беҙ, развиваться итәбеҙ инде. Ҡотой егеттәренең гостеприимствоһына беҙ ҡарап һәр ваҡыт аптырайбыҙ инде. Нисек ул шул хәҙер берҙәм кешеләр инде. Ауыл бәләкәй генә, кешеләр яман бигерәк күп. Спортсылар үҙ командаһын алға сығарыу өсөн сәмләнеп ярышты. Көйәрмәндәр ҡара янды, еңеүселәр көйөндө, еңеүселәр иһә шатланды. Был соперниктар беҙ беләбеҙ. Кемдәрҙе еңдек, слабыйҙар. Кемдәргә еңелдек, көслөләр ул. Бына Зәйнәкәйҙе еңдек, мин Зәйнәкәйгә гол керттем. Сөнки Зәйнәкәй егеттәре, улар молодецтар, но в прошлый раз мин улар уйнай белмәй тип әйткәйнем, улар миңә нисек була, үпкәләнеләр. Но бөгөн мин уларға кереттем, беҙ еңдек. Вопростар бөттө. Вопростар юҡ, я думаю, кем уйнай белә, кем юҡ, кем әҙерәк. Но Зәйнәкәй егеттәре молодецтар, на самом деле, красавчики. Уларҙың просто лучший нападающий кимене. Ул килһә, совсем другой разговор булыр ине. Шундай хәлдәр. Ә инде турнир һөҙөмтәһе түбәндәгесә билдәләнде. Икенсе йыл рәттән турнир чемпиондары булып килеүсе Ҡорама ауылы командаһы быйыл өсөнсө баҫҡысҡа төштө. Икенсе урынға Әбйәлил районының Гуд Сервис командаһы сыҡты. Беренсе урынды һәм турнирҙың күсмә кубогын быйыл Бөрйәндәр яуланы. Барлыҡ турнир ҡунаҡтарын ауылдың тырыш хужабикәләре бушлай аш менән һыйланы. Әйткәндәй, быйыл турнир Ҡорбан ғәйетенә тура килде. Шулай ҡанлы күп ауылдаштар ҡорбан салып килтергән ине. Байрам табынында был көн 300 ҙән ашыу кеше һыйланды. Быйылғы йылда мына ошо Ҡорбан байрамына тура килгәс, шулай уҡ әсәһе беҙҙең ауылдан булған Рәсүл ауылында йәшәүсе Рәзилә һәм Лилия Мирал ҡыҙҙарына улар ҡорбан салып килтерҙеләр. Һәм шулай уҡ ситтә йәшәгән ауылдаштар ҙа быйыл ситтә ҡалманылар. Берһе лә буш ҡул менән килмәне, һәр береһе үҙенән өлөш сығарып, мына шундай ҙур мул табын ойошторҙоҡ. Һәм күмәкләп күтәргән эш, берҙәмлектә көс тип, матур йолаға әйләнеп, йылдың йылы мына шул йәмле йәй айҙарында бергәләшеп йыйналып, матур итеп байрам үткәрәбеҙ. Сара барышында шулай уҡ төрлө сауҙа нөктәләре эшләне, төрлө ҡыҙыҡлы спорт уйындары, мауыҡтырғыс конкурстар ҙа ойошторолдо.